Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama saya Fikri. Halo guys, bagaimana kabar kalian? Semoga selalu baik-baik saja. Semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan semoga selalu dijauhi dari segala mara bahaya dan kesusahan serta segala penyakit. Amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa guys untuk selalu bersyukur atas apa yang telah Allah berikan pada kita selama ini. Oke guys, kali ini saya akan melihat satu video yang dikirim lewat WhatsApp ya dari teman saya di Malaysia. Dia mengirimkan video dari TikTok. Sebenarnya saya agak kurang bermain TikTok guys ya, nggak aktif gitu. Saya harus masuk dulu account, saya harus unggah dulu, saya harus download dulu TikTok di handphone saya. Nah, saya sudah melihat sedikit cuplikan dari video ini dan ini cukup menarik sekali guys. Saya akan coba lihat dan coba sharing dengan kalian semua guys ya. Tanpa banyak basa-basi kita langsung lihat aja guys seperti apa videonya. Ya, di Malaysia ini Berdua ini Profesor Dr. Solehah namanya ya. ada dua pentadbiran besar, empayar besar, tapi saya rasa tidak ditulis dalam buku-buku sekolah kita. Satu ialah empayar Kedah Tua, Kedah Tua. dan satu ialah empayar Melaka. Kenapa Melaka dan Kedah Tua tak ada di buku sejarah Malaysia? Kenapa? Harusnya ada lah. Alam BC adalah milik Kerajaan Kedah Tua. Alam AD milik... Bentar guys ya, ini saya tadi udah riset, BC itu berarti sebelum Masehi ya, sebelum Masehi atau before Christ ya. milik Kerajaan Melaka Empire. Sebab kita dimaklumkan bahawa 1300 ke atas peleburan besi di Kedah telah berhenti. Peleburan besi di Kedah berhenti 1300 AD. Sebab itu buku-buku sejarah kita tak cerita pasal suasana di Empayar Kedah Tua dengan detail. Dengan detail, sorry guys. Mungkin ada lah tapi tidak secara detail. Buku sejarah cerita direct tentang Parameswara 1300. Suara. 1300 buku sejarah, iaitu terus pembukaan Melaka. Saya melihat kajian saya daripada atas. Saya bukan daripada bawah. Sebab bidang saya bidang falsafah, pemikiran bahasa dan tamadun. Jadi saya nampak alam Melayu itu alam kuno Melayu dan alam klasik Melayu. Kuno dan klasik. Empayar Kedah Tua ialah alam kuno. Empayar Melaka ialah alam klasik. Jadi kita tak cerita ke anak bangsa kita tentang alam kuno. Kita cerita tentang alam klasik. Ya. Alam klasik pun banyak salah. Banyak salah. Seolah-olah 1400 kan. Kita cerita 1400. Bahasa Parameswara buka Melaka 1414. Habis cerita sebelum tu macam mana? Tak ada cerita. Sebab itu cerita pasal Samudra Pasai, pasal Kedah Tua tidak ada dalam silibus Samudra secara Pasai detail. Aceh ya Pak. Macam mana boleh tahu? Kami di universiti tahu. Sebab kita buat research. Kita buat artikel, kita baca artikel. Oke guys, ini berarti dia dari hasil research ya, dari hasil riset. Jadi semuanya berdasarkan data ya. Tentang alam kuno Melayu ini tidak ditulis oleh orang Asia Tenggara. Dia menarik. Ditulis oleh orang Jerman, orang Perancis, orang British. Kalau di British kita kena tengok. Sebab British dengan Eropah Timur ni dia lain sikit pandangan mereka terhadap alam Melayu. British ini dia banyak ubah. Saya selalu tengok keadaan sources itu dari mana, siapa yang tulis. Tetapi kalau daripada Eropah Timur, jadi mungkin kalau secara ilmu hadis itu gitu guys ya. Jadi dilihat dulu siapa perawinya gitu kan, siapa ini yang mengutarakannya, dilihat karakternya. Mungkin seperti itu juga yang diterapkan oleh Profesor Dr. Solehah ini juga. Siapa yang menulis buku ini nih? Seperti apa karakternya mungkin? semua Jerman, Perancis semua, dia menceritakan benda yang betul. Terutama daripada Jerman. Perancis. Saya ada kaji tentang pemikiran Profesor Shahrodar. Dalam bukunya, dalam artikelnya 1927, ya, dia mengatakan bahawasanya bahasa Batak, tulisan Batak itu terhasil daripada tulisan Phoenician. Tulisan orang Arab yang hidup di zaman Nabi-Nabi. Zaman Batak. Sekitar 700 BCE. Sungai Batu 788. Kenalah. Itu yang menyebabkan
700. Kedah Heritage tu datang ke UAE jumpa saya. Macam mana Prof boleh tahu ada 700 ni? Saya kata Profesor Shahrodin sebut. Ini datanya udah ada ya. Profesor Shahrodin. Artikel 1927, nanti ada saya tunjuk ni. Apabila dia menceritakan tentang macam mana boleh ada tulisan rencong, daripada semuanya bermula di Sumatera, ya, sebab mereka berjumpa dengan orang Sumatera dulu. Sumatera kan jadi macam blok dulu kepada kita kan datang sesudah itu. Sebenarnya kita Sumatera dengan Sulawesi semua satu. Dulu kita satu. Ini satu bangsa. Tetapi satu bangsa artinya satu ras, guys ya. Jadi perbedaan di Malaysia ini bangsa itu seperti ras gitu, guys. Jadi di Indonesia larinya ke ras gitu. Pemecahan itu berlaku apabila berlaku masalah pemecahan politik. Semua ini adalah orang Melayu. Kita adalah bangsa tanah. Maksud bangsa tanah? Kita ini Melayu adalah orang yang duduk di tempat tinggi. Perkataan Mala itu orang, Ur itu tinggi, orang yang tinggal di tempat tinggi. Bahasa Akadi iaitu bahasa daripada Ur, tempat Nabi Ibrahim alaihissalam. Masih ada lagi Ur itu di Iraq. Jadi apabila datang ke sini, sebab mereka tamadun tu lebih awal, jadi mereka belayar, mengembara. Apabila mereka nampak ada orang tinggal di tempat tinggi, mereka mengatakan Malaur. Sebab kita kena ingat, Malaysia ini, semenanjung Malaysia dan seluruh kawasan ini tenggelam pada tahun 6000 BC, 6000 tahun yang silam. 6000 tahun yang silam ialah bersamaan dengan zaman banjir Nabi Nuh alaihissalam. Maksudnya di sini banjir Nabi Nuh alaihissalam semua tenggelamnya seluruh dunia, bukannya semenanjung Arab saja. Apabila tahun 2000 BC atau 2500 BCE dia dah turun sikit, rendah dah sikit. Menguap. Maksudnya orang daripada luar datang ke alam Melayu melihat tok nenek kita orang Melayu duduk atas gunung, duduk atas tempat tinggi sebab air sudah surut. Itu yang mereka nama Malaur. Tetapi sebelum itu kedudukan mereka seperti pulau. Sebab tu dalam era Mahawangsa disebut Pulau Serai. Pulau Serai. Bukan sebab banyak serai, tetapi serai itu bermaksud istana. Itu dalam bahasa Arab kuno. Sarai, Sim, Ra, Alif, Ya. Sarai itu bermaksud istana. Bahasa nabi-nabi tadi ya, nabi-nabi sebelum itu ya, nabi-nabi terdahulu, guys. Sebab itu di Gunung Jerai saya difahamkan banyak istana-istana tua. Gunung Jerai. Itu merupakan pusat pemerintahan. Itu. Peradaban kuno. Jadi di sini sudah ada pergerakan, sudah ada anak jati diri leluhur kita di Southeast sini. Asia 1500 Kalau BCE. ada pergerakan daripada Sumatera ke alam Melayu, daripada Jawa, daripada Borneo, itu bukannya pendatang, kita adalah perantau. Dia sebab dalam circle yang sama, dalam race suku kalau kaum yang sama. Itu. Next slide. Ini peta bertarikh 475 AD daripada East Hemisphere. 400. Dalam peta ni dia tunjuk, ya, saya di sini. Ini semua Melayu. Semua Melayu ni. Ni alam Melayu ni, dia tulis. Sundalen kali guys ya. Sumatera, Borneo, Filipina, Malaysia, Sulawesi, Funan, Champa, dia tulis Melayu. Even Jawa sebahagian atasnya pun Melayu. Walaupun orang Jawa tak nak mengaku Melayu, tak apa kan. Jadi apa yang menarik di sini, peta ini East Hemisphere, world map. Dia tulis 475. Maksudnya Rasulullah lahir 571. Peta ni 475. 100 tahun sebelum lahir Rasulullah SAW. Sudah ada ni peta ni. Orang Melayu sudah wujud 100 tahun sebelum lahir Rasulullah SAW. Itu dalam peta ni. Maksudnya betul lah orang Melayu sudah menjadi pelayaran hebat sesudah sebelum lahirnya Nabi Isa lagi. Nabi Isa 1 AD.
Dia kata 1,000, dia kata 1 million, dia kata millennium. The first millennium. The first millennium of BCE. Daripada Richard L. Smith dia tulis, the first millennium of BCE, Malay's people merupakan orang yang telah menjadi pelaut yang handal, telah berhubung dengan alam Greek dan Rom. Dan orang-orang Greek, orang-orang Rom belajar macam mana nak belajar untuk cari baca bintang di lautan dengan orang daripada orang Melayu, Malay people. 1 millennium of BCE bermaksud 1000 BCE. Kalau dia kata 2 millennium of BCE, 2000 BCE. 2000 BCE Nabi Ibrahim. 1 millennium 1000 BCE alam Nabi Daud. Nabi Musa sekitar 1500 hingga 1200. Antara Nabi Musa dengan Nabi Daud kan ada kerajaan Talut dengan Jalut. Jadi Nabi Daud sekitar 1100 kita letak situ. BCE. Jadi selepas Nabi Daud alaihissalam ialah Nabi Sulaiman alaihissalam 980 wafat 935. BCE ya. Itu. Jadi mereka sudah datang ke sini. Bukan susahlah nak datang ke sini. Daripada sini ke sini tak susah. Lurus saja ya. Kalau kita percaya kan Vasco da Gama kan. Vasco da Gama, Albuquerque semua boleh datang ke Melaka daripada Portugal. Iya. Kita percaya. Tapi bila Raja Zulkarnain daripada sini je. Ni Himyar nak ke sini kita keragu-ragu. Betul ke Raja Zulkarnain datang? Wah, ini kalau versi fullnya kayaknya menarik guys ya. Kalau kita lihat cukup menarik ya, melihat perspektif sejarah dari bangsa Melayu dilihat dari kacamata Profesor Dr. Solehah tadi, di mana ternyata alam Melayu yang disebut oleh Prof tadi, atau mungkin kalau kita bilang Nusantara lah mungkin ya kesekitaran antara Sumatera sampai Sulawesi, lalu ada Champa sampai itu, ternyata memang dulunya disebut Malaur ya. Ternyata mereka disebutnya Malaur. Ini asal usul mungkin nama ya, Malay itu Malaur. Jadi orang-orang yang hidup di tanah yang tinggi karena dulunya mungkin masih terendam banjir. Jadi ini mungkin salah satu, kan ada dua pendapat juga guys ya, kalau nggak salah banjir Nabi Nuh ini ada yang berpendapat seluruh dunia banjir, terkena dampak banjir, ada juga yang berpendapat bahwa hanya semenanjung Arab saja yang terkena banjir gitu. Nah, sehingga ketika air sudah surut, orang yang di bawah ini nih, ketika mereka melihat orang-orang Malaur ini yang di tinggi, karena mereka sebenarnya menghindari air sebenarnya, tapi air sudah surut sehingga orang-orang itu disebut Malaur gitu. Yang berasal dari bahasa Arab kuno ya, bahasa Arab terdahulu. Sebenarnya banyak versi-versi sejarah ya, banyak sekali perspektif yang berbeda soal sejarah. Ini sih fine aja ya, nggak masalah gitu guys, selama dia memang berpatokan pada sebuah hujah, pada sebuah dalil, pada sebuah riset yang juga didukung oleh data-data yang valid gitu guys. Tapi memang harus selektif juga ya, seperti yang tadi Profesor Dr. Solehah bilang, kecenderungan orang-orang Inggris itu mereka sering mengubah sejarah seperti apa, maka beliau ini lebih selektif memilih data yang dia pilih gitu. Dia lebih memilih kepada orang-orang Jerman atau Prancis yang lebih kecenderungannya apa adanya gitu penulisan sejarahnya. Karena mungkin Inggris dilihat dari tahun itu, artikel keberapa, dilihat dari kepentingan apa yang dia inginkan sebenarnya pada saat itu ya. Seperti mungkin pada saat dulu zaman kolonialisme, mereka membuat sebuah propaganda kah seperti apa, kita kan nggak tahu guys gitu. Dan oke guys, sekian dulu mungkin untuk video kali ini. Terima kasih untuk teman saya atas sharing video yang sangat bagus sekali bagi saya. Ilmu pengetahuan baru yang bisa saya dapatkan dari sini. Dan oke, saya cukupkan sampai di sini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.